Iyakin ka naman. Bola! Ano na wala pinakapit nito? Bola lang eh. Ano nadaya din naman? Laban. First ball, labas muna. First ball lang. Grabe maglaro to. Iyakin, alambot. Ano score? Last to last na sob. First ball. Uy! Oh, yamin. Good lang. Good defense lang. Grabe yung mawak to! Grabe. Depensa lang yun eh. Salamat yan ba yung kati? Kasi yan, basketball yun eh. Tingin na nyo, nahanaan nyo. Outside. Di na makakascore yan. Kerne. Labas. Basta yan. Okay, pare, laban yan. Last yan. Hawak short ha. Sige. Hawak short. Hawak short to. Nangyayakap na to. Nice. Tawag ng dayo. Bas. Olas. Kita mo na. Kita mo. Foul. Okay, play. Hold lang. Play. Oh. First ball. First ball. Standby. Iyakap to. Grabe dumipensa to. Ayos laro. Linis lang. Sakit. Okay, first ball. First ball. Uy. Ano to? First ball. First ball. Ayos. Guys. First ball tayo, uy. Beats. First ball. Bigyan mo speed. Yeah. Balik. Uy, amin. Amin. Iyakin ka naman. Laro lang tayo. Nice, goodbye. Laro lang. Hold. First ball. Burn. First ball. Burn, balik. Okay, buli mo. Yan. Tira mo sob. Kaliwa. Traveling yun. Dadaya nyo. Baka iyakin. Traveling yun eh. Anong travel? Uy, lusot. Anong travel? Depensa mo ano na nga kayo eh. G. Traveling yun eh. Uy, ano yan? Tangina na. May pustahan yun eh, 1K. Putik na yan. Larong Mindanao sob eh. Nangangalat ng pumusta oh. Tanginang dayo ang puta. Puro kalmot. Tingin mo. Puro kalmot din ako yo. May sugat ako. Oh. Tangina, dami kong kalmot oh. Sabi ko na nga hindi maayos ka laro eh, kahit na anong unang usap eh. Tangina. Mayag pa kasi kayo eh. Sabi nila, hood down nila to, hindi nilaro natin. Tara, G. Out. So, yung yun.